Moses Linchoro naiteterete na nteto cia kuuga miunda yawe ni ya kuiya untu akanite na kuuga iu ni miario ya urongo kuuma kiri antu bawe ba gisiasa. Akiaria, Linchoro augite ari na baruga cia miunda yawe, akiuga uria ukubatara kuurwa biuria ni mbijiwe, agitaririria kigina kia nja ya Sniper. Dennis Mugendi na nteto iji. I mianka ithiri, mwiri jwa mututi Daniel Muthiani uria ijikene ta Sniper jutathikwa mwanka nandi, no juri mochari na nja itona aki, mantu jakari toka joririe. Rua mwandiki munene wa kiama kia NOPEU, Franklin Karuti, araciumiritie kwira mubiashara Moses Lichoro acokie miunda iria aiyite. Buu ni nyuma ya Lichoro na akiama bangi ba Miraa Union kumeneria Senator Meru Kathuri Murungi, akiuga nakwigana ungumania biasharene ya miraa. Nandi Lichoro nacokeretie Karuti na kumwira nacokie mbeca mung'ana jwa milioni nkuruki ya 85 iria athiurukaga agicangithagia na mwiri jwa Sniper, mbeca itakinyira nja kana akionekana. Ndonere muntu ungi wa Kobia ainua TV-ini akiuga ni ncunana miunda. Ka nkwenda umwira nareke kurongocia Meru, nontu uria ndetiri inya akuru ba Njuri Ncheke, muntu ucio no munda araura. Lakini nio nukwigua akiuga Lichoro, na ncunana miunda. Nkamwira gwa ukui atiri, mucuna munda aratwire nue. Na akarongocia ntonto uria ndi nue mwamba, nothethetie Ameru mbeca kuu stage kwa stage, cionthe cia family iria ikwiri muntu woo, na cionthe narire, na uria ndi bata mwiri mochari. Ka nkwenda kwira Karuti atiri, Karuti uwe, bwathirunkirie mwiri jwa nthaka yetu, ndaika imwe itho bautere mochari. Ingukurwa maitio kinene, nontu bwotheri milioni 85. Iti bucokie, family yombe utethio, yombe ukira, kenda family yone justice. Nontu already justice ni aurire, already abari into bio. Nakirumangana TV-ini akiuga anga Lichoro ataita anga kurira miraa anga Nairobi, anga ataita kurira miraa anga Mombasa. We wita Mombasa, riria wetire Mombasa na waria tukumiangwira urutaa, ngukuromba na itio kinene. Uu akithia ingui ya urembo ukwenda nontu we wi mukuru, mukuru, tukona ulorete njuiri uu bwa mwari. Kithia urenda kuria ulorete njuiri, rita ngui ya kulora njuiri. Ringi bari akiama ba Mbas bariuga batitigi kurungama na mwandiki munene wao Mugambi Manyara, untu bakwira Arwaji Mwendia na Kunje Nthama acianire mpari itikaruru. Kiama kia Mbas nika gutuge kwina antu bakwenda kwendia kiama kietu kia Meru. Nikio ntukwona mugawanyiko jwejire, na ngacokeria Imanyara nkatho, nontu naremene nakio gwatwika gitita kwendwa na baria bendaa kwendia, na yamba irari kotini, na koti yaita Secretary General wa Mbas ni Imanyara. Tibo lui? Ii. Kou baatu tukaiene kiama, itukuromba Imanyara ndenda kiama kiawe, na kiama atutonge baatu kiama kia Mbas, turi Amiru, nikenda, kenda Mbas yumba kinya kuraya. Nontu Mbas iturakwarwa i kamugulu ketawa Alwaji. Kamugulu ketawa Alwaji ni kamalaya ka siasa. Kamalaya ka siasa i kamugulu kakura. Alwaji kamugulu kakura kena miaka over 80. Na nakwaria mantu a kiama. Alwaji kiama kio kwaria ri, we mantu a kiama kiuma mbi kiri uwe, urenda na miaka nkuruki ya 80. Mukuru wa miaka 80, ka kirimo ciarithitie ng'ombe. Mukuru wa miaka 80, ka kiriki mucii, aikundaka ni arune ari, we uria mantu a kiama, kiama kubana Alwaji, tafadhali, ita uruke, kiama kina Imanyara, na batu young generation, yes, batu twi nyuma ya gitu musupportete. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, Igembe, kaunti ya Meru. Nayo ni miario ya Linchoro agicokeria Franklin Karute na teta Julius Mbijiwe ta uria nkuugite au kabere.